Good morning, good morning, good morning. Khapangni takhuk tei bukhuk song, jotono no lamsogo. Norok phungai sisi miyao ang norokno kok rwmani, ani gereng Montang Valley ni norokno live video phunuknani bagwi. Phungai siri siri phiyaba tini aro visibility belai kisang thang norok nukha na bahai wng thangkhe pura Montang Valley. Oro kwchangmani ekdom tabuk siyari tei sumui, siyari tei sumui kwnwi kwnwi no tabuk dumui phai tongo pura. Chini valley no cover khai rikha norok nukha na. Iko. Sunrise already wngwi thangkha phiyaba tabuk teisa aro sunrise wngna nai tongo. Abo khe ani cottage, ang phaikhe oro no tongo. Je phai nuknai rok to nukphaikha, oro kisa haino view point. Ang norokno tabuk ongkharwi view phunuknai. Bahai wng tongkha tabuk, tini phung aisiri siri Montang Valley ni. Aiya. Oh, obo khe naidi, bahai khe sumui phai. Iko naidi, oro sumui phaimani ang norokno age rogo kok rwjak tongmani chumui bahai khe phai. A chumui phaimani views o jaga o bui baksa poito chaya chumui bahai khe phai. Naidi. Mo hwnkhe chumui. Obo joto tabuk chini yang phai tong iko. Iko omo khe obo twi chumui pass wngwi tong. Chini gereng saka twi chumui pass wngwi tong. Miya nobar phaimani bagwi obo rok bai thang bai khe iko. Iko bo joto chumui kawi phai tong. O chumui rok joto chini aro twi iko naidi. Bai khe chumui kwsai phai tong. Amaro chumui. Yang bo. Ika. Miya horo watwi phaima bai. Pura si thang paikha. Obo ani mo apple, bo apple buphang, apple kaimani semano aro tongwi tongkha. Apple, aro dragon fruit, aro bo dragon fruit, aro orange, aro naspati, aya mangoes, lychee, guava, pineapple, pineapple to already bubar bar tongkha, semano kaima sinadi. Belai lucky, bisingo norok nukha na bubar barwi tongkha. Morok khe jinia, taklai aswk khe jinia achai phikha tabuk. Total naidi eko jinia. Haino hai, semani hai bubar barwi phini oro pura jinia. Achai phikha oro coconut tree. Coconut tree. Iko naidi, total jinia. Obo hwnkhe white bougainvillea. Obo khe lettuce kaimani ang. Lettuce season paithangkha, hwnkhe bo ta logwi tongkha bwkhli rwnani bagwi. Hwnkhe dalim. Rajnigandha stick. Jinia plants, flower plant seed. Oro naidi, oro bo total jinia. Jinia bahai khe achaikha. Norok naimani jinia bahai khe achaikha. Puta hapango jinia achaikha. Bo miya horo. Bini oro rogo jotono. Oro rogo jotono iko jinia. Abo khe ani small cottage oro no tongo. Miya oro horot nobar watwi phaiphuru. Aswk khe nobar watwi phaikha. Ongkharwi de kharnai rok ma hino waisa waisu kirimani lilago. Hwnkhe aswk khe khorang wngo nobarni no o tin bla khe waisa khe ongkharwi kharsinai, waisa khe ongkharya hai kheno parlaikha. Omo khe bagan, engineer rok bagan cheng tongkha. Oro. Ei, boro thangno ro. Abo khe ani kwcham. Oboni bumung no ani gereng. Oboni bumung khe ani gereng. Obo khe starting ani nok. Aboni yagulo obo tangkha. Chikon tia tongdruk. Khe aboni yagulo lukurok phaikha hwnkhe salrogo chanani bagwi jaga rok maya rok wngo. Hwnkhe borokni bagwi oro kaiba chikon chikon gairing tangkha. Gairingni bumung norok nukma oro khe o gairingni bumung hwnkhe Kormoti. Ehe, Kormoti. O gairingni bumung khe Kormoti. Oboni bumung hwnkhe Yalwkti. Norok nukha na? Yalwkti. O gairingni bumung hwnkhe Naithokti. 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 Khe oro achukjaknai totally ani o Montang Valley ni ani gairingo. No plastic, no smoking, no alcohol. O tei kaisa gairing, boni bumung rikha Goinoti. Nukha na? Obono chwng Gumoti bo hwno, actually Goinoti se. Obono. Hwnkhe yang hwnkhe Kwchwngti. O gairingni bumung khe Kwchwngti. Obo hai khe traditionally, traditional flavor rwna bagwi bui phai kha hwnkhe chini tongmung chamung chini gairing rok ni flavor rwna bagwi oro kaiba chikon chikon cottage khlai rikha. Watwi siya drip, achugwi mai chathok drip, hai ta. Kebo horogo tongna hinkhe borokno kisa swk salni bisingno tongnani sep da khairi mano. Kisa blanket, karon oro all season no oro blanket chumui ma thuo. Aboni bagwi horo kisa se thunani hinkhe je phainai rok borok kwchangya no tei blanket kaibrwi kaiba kaisa cottage bisingo blanket kaibrwi kaiba rwi, bedsheet, pillow, mattress rwkhe ba rwkha, mattress kwrwi hinkhe chanai karon khe chini traditional ba cha saka o mattress kwrwi phano. Amo hai khe jadi man chai togwi tongo. Hwnkhe phainai rok phano horsa tongwi oroni sunrise, night view, morning view, tei sound early morning ni je birds ni whispering sound, toksa toktwi aswk khe o bolong, obono ang hok ya khe buphang kotor kotor khatwi narwkha forest no. Oro aswk khe buphang kotor kotor tongo, oro toksa rok aswk khe pungo. Phung aisiri siri hinkhe belai khe khwnathok, tamsani khorang, toksa toktwini khorang, phulok phai pung phaio. Oro gong bo tongo, gong. Hinkhe aborokno mwthangna nangnai hinwi. No, obo wngkha ani gairingni view. Khe kha khaio, norok tinini view nukbai khna hinwi. Hambai, tabuk porjonto sal taising kisa mwkhang nukjakha, tabuk khe mwkhang nukjaya, weather tei kisa cloudy wng tong phaikha. Hambai, miya watwi phaima bai ang phunukgano. Gairingni rain water harvesting system khaima bai twi pungwi thangkha. Norok nukma khna. Twi pung thangkha. Oro current kwrwi. Aboni bagwi iko rain water harvesting system khaima rwkha. Karon wngkha twi belai essential. Twi sara oro tongmale. Aboni bagwi twi, thopsa twi. Mane, watwini twi jeno nosto wngya twi hai khe oro rain water harvesting system khaijak. Khe Nai tongmani bagwi hambai. Tei kaisa hinkhe norok nugwi mano no. Ang kaisa statue swnamani. Abo without any face, imaginary. Bwrwi khoroksa cherai bamjak. Oro bo cherai bumano romjak. Bisingo, ri bisingo bwrwi khoroksa buma cheraino abuk charijak. Omo hai khe oro tei khoroknwi aswk lukurokno naharwi biri ta nwngdi, cigarette ta nwngdi, chuwak ta nwngdi hinwi kaisa direction rijak, omo hai khe oro swnamwi rijak abo kwtal. O jaga o watwi phaikhe rimi rw, aboni bagwi oro kaisa lama stair khai, plaster rwi man abo chaitogwi tongo. Hambai, norok nai tongmani bagwi. Good morning and thank you everybody for watching me.